14 besiyakhona phaa Qala phaa ku-8 ke mna ke isihloko sithi indalo yabantu bakuyiva ingxelo yabahloli. Qala phaa ku-8 ukuba uYehova usinonelele wosisa kwelozwe asinike lilizwe elibaleka ubisi nobusi. Kodwa musani ukugwilika kuYehova, musani ukoyika abantu belozwe nina kuba bakukudla kwethu. Umkile umthunzi wabo kubo uYehova unathi musani ukoyika. Amen. Ela lizwi liya linika ithemba masithembele kuYehova kuThixo kuphela. Zininzi izinto zehlabathi. Iba nethemba elinye, ithemba elinguThixo. Benethemba lo wayedalile. Ziba khona izinto zona xa kukhona ubunzima. Ziyavela izinto zibe ninzi xa bukhona ubunzima. Kube khona amathuba athi kakubheke ngapho uba sekukho Thixo kwasekho Thixo. Kanti khawube nethemba elinye nje, ithemba elinguThixo owedalile. Ukuzibuza nje umbuzo uba ndandalwe ngubani napha emhlabeni. Ngoba apha emhlabeni umuntu osibekile mnye nguThixo. And apha ehlabathini ayikho ngaphezulu koThixo. Zingakhona izinto zona kodwa ayikho ngaphezulu koThixo. InguThixo osiphakamisa silele. InguThixo osinika amandla wokuphakama sihambe siye kuye siyomkhonza. Ngenxa ubude bendlela, singathi ngenxa ubude bendlela zivela izinto kube kuthiwa uphila uThixo. SinoThixo thina osigadile ngamaxesha onke ongumelisi wethu. Masibe nethemba elinye elinguThixo. Noma singasibetha left and right zikhona zona. Kodwa ukhona uThixo onamandla. Angumavula kubhaliwe. Besicela uba alikho enye ithemba lethu. Ithemba lethu linye nguThixo kuphela xa eshindayo.